Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, Iya, Pak RW. Lagi ngapain ini? Oh, enggak, Pak RW. Ya. Saya lagi biasa lagi ngatur-ngatur Oh, persiapan buat lebaran. Persiapan lebaran udah beres. Iya, walaupun masih lama, tapi saya Iya. harus mikirin, Pak RW. Waduh, itu persiapan anak-anak udah beres semua? Wah, udah, anak saya mah saya beliin udah 10 setel, Pak RW. Wah, belum kemeja. Iya. Wah, belum celananya, Ah. yang jeans lain, yang bahan lain. Peci. Ya, peci mah udah pasti, Udah saya beliin pasti. 2 setel, belum sepatu. Ah. Iya. Apa nih aja beli baju lebaran? Ini aku baru beli loh. Iya, ntar ya. Iya. Iya, Pak RW. Itu yang baju 10 tadi. Itu siap. Rencana saya, Pak RW, baru niat begitu, beli 10 setel. Kemeja, sepatu, segala peci. Itu juga baru, Udah semua. Enggak, itu baru niat. Nanti kalau barang aja belinya kan biar ngepas gitu. Ah, ngomong doang sebakul lu.